أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вайн тӀебогӀуш хилла болуш мархи бутт вайн беркате бойла, вай ийманехь са а догӀуш, вай Делаца долуш долу гергарлонгахь вай кхин а сов довлуш, вайгара йовлуш хила йолуш йолу ледарлонаш а вайгара дӀайовлуш, Дела реза воза хила долуш долу цхьацца а, тӀаккха вон хила долуш долу гӀиллакхаш вайгара цӀанлуш, уьш дӀадовлуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала шен цӀена хила долуш долу лайш дойла-кх вайх. Вай ма хаъара, вайца тӀаьхьа а эр ду иза, тховса вай дуьххьале терхьа а хир ду, Дала мукъалахь. Кхана дуьйна вай мархи бутт кхобур бу. АллахӀ Дела реза вархьама, АллахӀ Дала вайх къинхетам баре сатуьйсуш, Дала мукъалахь, мархи бутт кхобур бу-кх вай. Хастам бу сийлахь волчу АллахӀ Дала, Далла хӀокху мархи батте вай дахарна бакъдолуша, Делан гергара нах вай даимана дуьйцуш ма-хиллара. Оцу мархи батте шаьш ца довларна кхоьруша, шайн дахарехь цхьаъ кхетта, шайн дахарехь мархи бутт тӀекхета лааша, и мархи бутт чӀогӀа ларбеш хилла цара, оцу мархи батте чӀогӀа сатуьйсуш хилла цара, доӀанаш деш хилла-кх цара: «Я АллахӀ Дела, оцу мархи батте дахахь тхо», – бохуша. Хастам бу сийлахь волчу АллахӀ Далла хӀокху мархи батте вай даьхна волчу. Цундела, бусалба вежарий, мелла а кху мархи баттахь къахьега деза, хила тарло вай хӀара хӀо муьлххачунна а, вай хьалха ма-аллара, тӀаьххьара мархи бутт хила тарлуш бу шуна, цхьана а де а, со юха мархи баттахь, юха мархи батте со вер ву ала йиш йолуш хьал дац вайгахь. Цундела хӀара мархи бутт шен тӀаьххьара болуш санна, оцу кеппара буьйсанна, дийнахь къахьега дезаш ду-кх вай. ВаллахӀи, вай муьлххачунна тӀаьххьара хила йиш йолуш ма бу хӀара. Цундела баккъала тасалур ду вай кхунах. Мелла а АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьоьгур ду вай. Бакъдолуш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дашехь бакълуьйш ву иза. Кхаба ма-деззара хӀара мархи бутт кхаьбнарг мила валахь, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вай дуьйцуш, хӀинца юха дуьйцур ду вай иза. АллахӀ Дела реза ван гӀерташ мархи бутт кхаьбна хила волуш верг АллахӀ Дала цуьнан къинош гечдийр ду боху, вай къинош вайгахь дуккха а ду, ай бусалба вежарий, нагахь санна вай иштта цхьа цунах тасаделла, АллахӀ Делан къинхетаме Дала вайн гечдар белхаш вай, уьш хьа ца лецахь, царах вай тасалахь, вай къинош чӀогӀа дукха къинош летош, тӀаккха оцу заманга а нисделла вай, тӀаккха ийман чӀогӀа гӀелделла хила йолуш йолу заманга а нисделла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вайн, ийман чохь долуш кхалхар лойла вайн. Бакъдолуш вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш кхаъ боккхуш хилла цо мархи бутт тӀебогӀучу хенахь, кхаъне хуьлуш хилла асхьабаш вовшах кхаьънаш бохуш. Вайн Элчано олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинхетаме бутт бу вайн бохуш. И дуьйцуш асхьабаш кхаьънаш бохуш хилла цо. Иштта мархи бутт бу иза, веза а, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала кхечу баттанашкахь чул а шен лайшна къинхетам чӀогӀа беш, тӀаккха кхечу баттанашкахь чул дина хила долуш доӀа а, алсам шена чохь доӀа луш, доӀан жоп луш беза бутт бу иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «إذا كانت أول ليلة من رمضان». Оцу мархи беттан дуьххьале буьйса тӀекхаьччу хенахь, и маца ю, тховса ю-кх иза. «فتحت أبواب الجنة», ялсаманин неӀарш АллахӀ Дала ша реза ван лууш, ша реза ван гӀерташ къахьоьгуш хила болчу, шен бусалба ийман дина хила болуш болу лайшна и ялсаманин неӀарш хьайоьллу боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела тховса хӀара мархи бутт дӀабаллалц АллахӀ Дала оцу ялсаманин неӀарш хьайиллина вайна, бусалба вежарий. И АллахӀ Дала и ялсаманин неӀарш хьайиллина а йолуш, тӀаккха а жоьжахатен гӀерташ хила волуш волниг, тӀаккха а Далла Ӏеса хилларг иза жоьжахатен чу вахчий дац амма. «وصفدت الشياطين». ШайтӀанаш дӀадоьхку веза, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Цхьаболчара олу тӀаккха мархи баттахь Ӏеса хӀунда лела те нах? Дела лела, АллахӀ Дела вицвинарш, АллахӀ Дала царна дӀабелла болу дела. Оцу иблисана, цуьнан эскарна. АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьоьгуш хила волуш волчарна тӀехь куьйгалла ца дало кху мархи баттахь оцу иблисана, цуьнан накъосташна, хӀунда аьлча АллахӀ Дала шен лайшна тӀехь ницкъ дӀабоккху церан. ТӀаккха боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха кхайкхам бо-кх и мархи бутт тӀебеъначу дуьххьале буьйсанна: «يا باغي الخير أقبل», хӀай диканиг лоьхуш верг, хьайн дуьне-эхарт лоьхуш верг, хьайн ялсамане лоьхуш верг, хьан тӀеверзалахь, тӀеверза хан ю хьуна. «ويا باغي الشر أقصر», Ай, вониг лоьхуш, хьайна дегӀан зулам деш, Ӏеса лелаш верг, вух кхета хан тӀекхаьчна хьуна. Олий, иштта мах туху-кх. ولله عتقاء من النار. Оцу мархи баттахь АллахӀ Дала жоьжахатин чу баа хьакъ хила болуш болу цхьаболу шен лайш, оцу жоьжахатин кӀелхьара ма боху. وذلك كل ليلة. Иза хӀора буьйсанна ду-кх АллахӀ Дала, оцу мархи баттахь хӀора буьйсанна шен жоьжахатин чу баа хьакъ хила болуш болу цхьаболу лайш, оцу жоьжахатин кӀелхьара боху, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уьш мелаш бу, оцу мархи баттахь шайна ма луъу лелаш бац уьш. АллахӀ Дела реза вахе, шегара дийна хила долуш долу ледарлонаш юй хууш, дохко бевллаш бу-кх. Вай мел даккхий къинош динехь, вай дохко девлчхьана АллахӀ Дела вайн гечдеш ву-кх. Амма мархи баттахь тоба до ахь, мархи бутт дӀа ма баьллинехь, юха мархи бутт тӀе баллалц хьо, тӀаккха хьайн ма тов лела хьо, юха мархи бутт тӀе ма беана тоба до ахь, иза вай хьалха дийца а дийцина иза. توبة الكذابين، توبة المنافقين аьлла, Дела вевзаш хила болчу наха, мунафикъаш нехан тоба ду иза аьлла, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай оцу мунафикъаллех. Бусалба стаг мархи бутт тӀе балле хила везаш ву бусалба, мархи бутт тӀе беанчен хила везаш ву бусалба. فينبغي للمؤمن أن ينتهز هذه الفرصة. Цундела мархи бутт тӀе беанчу хенахь и меттиг хьалаца еза цо. Веза-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала ша мархи батте ваккхар. فيسارع إلى الطاعات. ТӀаккха цо сихо йо-кх и мархи бутт тӀе ма беанехь, АллахӀ Дела реза веш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадатан. ويجتنب السيئات, вон хила долуш долу хӀуманех гена волу иза, дӀакъаьста иза. Шен дегӀан меженаш Дала хьарам динчух Ӏалашдо цо, Ӏалашйо цо, шен мотт Ӏалашбо цо Дала хьарам динчух, шен бӀаьрг Ӏалашбо цо, шен лег Ӏалашдо цо. ويجتهد في أداء ما افترض الله عليه. Къахьоьгу цо денахь а, буса а, АллахӀ Дала шена фард дина тӀедехкина хила долуш долу и фардаш кхочушдарехь къаьстина а, и пхи ламаз шен-шен хенна дуьззина кхоччуш уьш дарца. ХӀунда аьлча и ламаз хӀокху исламан, хӀокху бусалба динан богӀам бу иза. БогӀамашех цхьа богӀам бу иза, цуьнан фардашех а, цуьнан коьртачу белхашех а уггар коьрта богӀам бу иза, ла илаха иллаллахӀ Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш хила долуш долу и тоьшалла дӀадаьллачул тӀаьхьа. Цундела ваджиб хӀун ду, вай декхар хӀун ду аьлча, массо а бусалба стаганна а, массо а бусалба зудчунна а тӀехь дерг хӀун ду аьлча, оцу АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу фардаш дуьззина кхочушдар, къаьстина и вай ма-хьахадара ламаз шен-шен хенна и дарца а, ницкъ кхочу барамехь, жамаӀатехь и дарца а. فإن من ضيع الصلاة فقد ضيع كل شيء. Баккъала ламаз тилларг мила валахь, ламаз кхочуш ца деш, ламаз шегара дайнарг, ламазах дӀахаьддарг мила валахь, массо а диканах дӀахаьдда ма ву иза. Массо а диканах дӀахаьдда ма ву иза. Цундела, бусалба вежарий, вай хӀун дан деза аьлча, АллахӀ Дала хьарам дина хила долуш долчу массо а хӀуманах Ӏалашдала деза-кх вай. Мархи бутт тӀе балале, мархи бутт тӀе беанчарна муххале а, кхин а вайгара ледарлонаш дӀаяхьа, тӀехь къахьега дезаш ду вай. Веза, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу авамирш кхочуш до вай. ХӀунда وبذلك يرجى المغفرة. Оцунца вайн сатуьйсу дела, АллахӀ Дала вайна гечдарий. والعتق من النار, оцу АллахӀ Дала вайгара цхьа къа даларна, вай жоьжахатин хьакъ хиллехь, и мархи бутт бахьана долуш, шен дозалла бахьана долуш, вай жоьжахатинахь кӀелхьардовлархьама. وقبول الصيام, вайгара марханаш къобал хилийтархьама. ХӀунда аьлча вайгара марханаш къобал хилийта, ша марха кхаьччхьана, дено сарралц вижина а Ӏаш, телевизоре а хьош, сериалашка а хьош, тӀаккха дийнахь цхьа а дӀадеш ламаз доцуш, Ӏуьйра ламаз шен хенна деш доцуш, Ӏуьйра ламаз мархи баттахь шен хенна де дан дукха болчара, хӀунда аьлча юкъучунна хьала ма гӀуьтту вай. А вуьшта ламазана чӀогӀа ледарло еш ду вай, хьалха элира иза, Ӏуьйра ламазана чӀогӀа ледарло еш бу дукхах берш, цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏуьйра ламазана и даздалар, и пхьуьйра ламаз и даздалар, иза мунафикъаллех цхьа билгало ю аьлла иза, хӀунда аьлча цо хӀун аьлла? Оцу мунафикъинашна уггар хала ду и ши ламаз аьлла, Ӏуьйре а, пхьуьйре а хила долуш долу ши ламаз. Уггар хала ду царна и шиъ аьлла. Цундела оцу Дала Ӏалашдойла вай, жимма а, оцу агӀора вайн агӀо хиларх Дала Ӏалашдойла вай оцу мунафикъаллех. Бакъдолуш, АллахӀ Дала: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», баккъала мунафикъинаш керста нахана, мушрикинашна бухахь хир бу жоьжахатин чохь боху, хӀунда аьлча. ХӀунда хир бу уьш? Къаьсттина мушрикинаш-м шайн галбевлла, тилабелла, бакъо хӀун ю ца хууш галбевллера, хӀара бакъо хӀун ю хууш, и бакъо хаза а хезна, оцу бакъонна тӀехь болуш болчу нахана юккъехула лелаш волу дела, АллахӀ Дела кхин а чӀогӀа оьгӀазвахна царна. Иштта марха кхобуш хила болуш болчара. Иштта вай ма-аллара, дийнахь а мелла Ӏибадат дан хьажа веза иза, буьйсанна а, дуккха тӀех яам а, тӀаккха хьала а ца сатталуш, охьа а ца сатталуш, тӀаккха терхье ваха дог ца догӀу, и тӀех яа а ца юуш, кхаа декъе юькъахь хьайн ялутка. КхоалгӀа дакъа хьайн юучунхула ахьа, кхоалгӀа дакъа, цхьа дакъа, кхаа дакъах. ШолгӀа дакъа хи молу ахьа, цхьа дакъа хьайна садаӀа, хьалавахьтахьа, атта хилийта дита боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул совнаха вай мац ма-деллинехь, вай тӀе а кхетий, дуккха а юу, амма хьо мел дукха ахь яа миъча лоьруш хӀун боху, 10, 15, 20 минот яьллачул тӀаьхьа бен хьо вуьзза а ца вуьзза хьуна хуур дац бах. ТӀаккха кхуьнан ахь дуккха гӀоппа яа а юй цхьана 5 минот чохь, а 10 минот ма яьллинехь тӀехь хьалха карий хьуна. Цундела ша дуьххьара юучун Делан Элчан суннат хӀун ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза кхоъ-йиъ хурма кхоллуш хи мелла, тӀаккха ламаз дара. Эцу юккъехь 10-15 минот йолий хьуна. Ял ма яьллинехь, тӀаккха хьо оццул чӀогӀа меца воций хаьа хьуна. ТӀаккха а хаза гӀехь яам юй, тӀаккха дегӀ тӀех гал ца долу хьан, тӀаккха кхидолчу Ӏибадатана кийча хуьлу. Цундела эцунна тидам тӀебахийта беза марха кхобуш хила волуш волчо. Иштта марха кхобуш хила волуш волниг а, хӀокхахь цхьана охьахуо доцу цхьана тӀе воьдий, вукханна тӀе воьдий, зударий хуьлийла уьш бен яц, нагахь санна гӀийбаташ уьш деш балахь а, цхьацца нехан хабарш дуьйцуш, мотт-эладита уьш лелош балахь а, цара кхобуш хила долуш долу марханах царна чӀогӀа кӀезиг пайда хир болуш бу, хӀунда аьлча АллахӀ Дела реза веш хила долуш цхьадолу Ӏибадат деш, оцу юккъехула АллахӀ оьгӀаз а вохуьйтуш хилча, и ший хӀума цхьаьна ца догӀу дела. Марха кхобуш хила волуш волу стаг хӀун дан деза? Кху шен метте дола дан деза АллахӀ Дала, шегара марха къобалдан лаьаш валахьара матта дола дан деза цо. БӀаьрга дола дан деза цо, Дела реза воцу хила йолуш йолчу хӀуманга хьажа мегар дуй? Мегар дац. Оцу кеппара Дела реза воцу хила долуш долу и зурманашка ладегӀа а мегар дац, ша ладогӀа зуькаре ладогӀа, ша ладогӀа Къуръане ладогӀа. Бонга-бинга, бонга-бинга нах шайн бераш машенаш ма хехкийта мархий баттахь мукъа а. Ӏад тӀе аьлча а ца Ӏа и бераш. Ӏена бу уьш, вайнаш бу-кх уьш. Шен машен хӀокхул таӀийна кӀелахь меттиг а йоцуш, охьа кхетта йолуш, и машен хезча дас сан бахара, хӀун ю хьуна йинарг? Дӏанисъе иза сан боху дас. Оцу билан багажникаш билан хӀокхул боккха кад а бу, массо а оцу агӀор неӀарш тӀе боьхкина баккхий кечаш бу, хьо хӀун дан гӀерта сан боху иза дас. Шена мостагӀа кхиош ву-кх цо. Цо латийна хила долуш долу къа, эшаршка ладегӀарца хуьлийла иза, кхидерг дарца хуьлийла иза, бӀаьргца хуьлийла, лергца хуьлийла иза, маттаца хуьлийла, цо мел аьлла хила долуш долу ниг а, цуьнан ден-ненан тептар догӀур долуш ма ду, хӀунда аьлча оцу дас-нанас кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Далла хьалха жоп деха дезар ду. Оцу доьзалхочо уггар хьалха юьхьӀаьржа хӀоттур ву иза Далла хьалха. ХӀокхо со ца Ӏамийра-кх аьлла. Цундела вай вешан мостагӀий ца кхиош, вайн накъостий кхио беза вай. Дела реза воцу хӀумаш лело ца деза вай. Иштта марха кхобуш хила болуш болчарна цхьацца ца хууш хила долуш долу белхашех ду. И марха кхобучу хенахь мархий бутт тӀекхаьчна, хӀинца ца кхаьбча ца болу, наха кхобуш хила болуш болу мархий бутт ца кхаьбча со ца во бохуш хила долуш долу ният, иза АллахӀ Дала къобалдийр долуш дац. Ахь кхобуш хила долуш долу марха АллахӀ Дела реза вархьама кхаба дезаш ду ахь. ХӀокху дуьнен чохь марха кхобуш хьо цхьаъ бен вацахь, АллахӀ Делан омра кхочушдеш кхобуш хила везаш ву хьо и марха. Ахь долуш долчу иймано кхабийта дезаш ду хьоьга и марха. Амма хьанех марха кхобуш вай, кхидерг дан, кхидерг дан, я наха кхобуш долу дела, царна юкъахь вай далаьцна ца дархьама кхобуш гӀолахь, иза АллахӀ Далла оьшуш дац, АллахӀ Далла къобалдийр долуш дац. Цундела Делан Элчано хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ман сама Рамадан», мархий бутт кхаьбнарг мила валахь, муха кхаьбнарг, наха кхоба аьлла кхаьбнарг. АхӀа, «ийманан ва ихьтисабан», боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина а волуш, «ва ихьтисабан», АллахӀ Делера йоле сатуьйсуш, АллахӀ Дела реза хиларе сатуьйсуш аьлла, ши хӀума тӀетоьхна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта ният царна кхобуш валахь, «гӀуфира лаху ма такъаддама мин занбихи», АллахӀ Дала цуьнгара дийна хила долуш долу къинош гечдийр ду цунна. АллахӀ Дела реза вархьама ахь кхаьбчахьана, АллахӀ Дала хьан къинош гечдийр долуш ду. Оцу кеппара: «Ман къама лайлатал къадри», и Лайлатал Къадр буьйса, и лар а йина, оцу чохь Ӏибадат динарг мила валахь, и денйинарг мила валахь, юха боху Делан Элчано, «ийманан ва ихьтисабан». Оцу АллахӀ Деле хьакъ ма-дду ийман диллина а волуш, АллахӀ Делера йолий сатуьйсуш волуш, АллахӀ Дела реза хиларе дог догӀуш волуш, цо и лардехь и буьйса, юха غفر له ما تقدم من ذنبه, АллахӀ Дала цуьнгара дийлина хила долуш долу къинош гечдийр ду боху. Цундела вайгахь долуш долу къинош гечдан, вай АллахӀ Дала вайна уьш тӀера дӀадаха лаьаш вай делахь, вай тептар тӀера уьш дӀадовла лаьаш вай делахь а, баккъала чӀогӀа мархи бутт кхаба беза вай, цӀена хила долуш долу тоба да деза вай. Иштта марха кхобуш хила болуш болчара дуьйцуш хила долуш хеттарш хуьлу, буьйсанна хьахт де хи кхазвеш, бох тӀе а хӀоттабелча а, Ӏуьйранна сихха тӀера даккха дезаш хуьлу те иза, цхьацца даккха йиш йоцу меттиг хуьлу, хи довха ца хуьлу я шийла хуьлу, Ӏуьйранна тӀе хи кхарза мегий те аьлча а, Ӏуьйра ламаз ахь тилла ца тилличхьана а, иза Ӏуьйранна тӀера даккха мегар ду. Амма Ӏуьйра ламаз тилла а тиллуьйтуш мегар дац. Марха ца догӀуш хила долуш долу белхашех, наха хеттарш деш белхашех ду хьуна, цхьа цӀийнан анализ яккха езаш бох нисбелча, шен цхьа лечени цхьацца бен дӀадалийлаш, и цӀий даккхийтина цуьнан анализ яккха мегар дуй аьлча, иза а мегар ду. وضرب الإبر, тӀаккха маха тота мегар дуй те аьлча, маха а тота мегар ду, нагахь санна и маха шен чохь дегӀан ницкъ луш болу маха и бацахь. Витамин долуш маха и бацахь, гина ма деза хуьлийла и тайпа белхаш. Амма шен леченина, цхьа шен даган кхидолчу леченина иза вайна бусалба дино магийна вайна. Амма дегӀан ницкъ луш хила болуш болу маха иза магийна бац. Делахь а, и магийнехь а, и цхьаьга ца тардаларна магийна ду иза, амма и суьйренга татта хьан йиш елахь а, иза суьйренга татта, и ша цхьа а шеко йоцург хьан эцар ду иза, ницкъ кхачахь а, мелла а марха даьстинчул тӀаьхьа дӀататта деза иза. Иштта марха кхобуш хила болуш болчарна тӀехӀитточарах ду хьуна цхьа чов йицина, я мерах цӀий деъна, цӀий деъча цхьаболчара марха доьхна бохуш хеттарш ду. Я Ӏетта хӀара Ӏа ца велла. И ша йиъ хила йолуш йолу хӀума вон хилла хьо, бох галбаьлла Ӏетта ви кхара кхин Ӏа ца велла, я лаамехь а воцуш. Оцу балхо марха догӀур дац нагахь санна, ша Ӏетта ван гӀерташ, пӀелг лаьцна хуьлийла, кхидерг хуьлийла, цо цхьа хӀума лела а дина, нагахь санна иштта цуьнан лаамехь ца хиллехь иза. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من ذرعه القيء فلا قضاء عليه، وإن استقاء فعليه القضاء». Нагахь санна Ӏеттавар шена тӀехь тола а тоьлла, и Ӏеттавинехь, цуьнан марха дуьзина хир ду, амма ша цхьа бахьанаш а дина Ӏеттавинехь, тӀаккха цо доькхур ду аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн чӀогӀа новкъа долуш, вайга хилча вай хуьлуьйтур доцуш, цхьа ледарло хуьлу вайгахь болуш болчу цхьаболчаьргахь. И хӀун ду те аьлча, марха кхобу, ламаз деш вац. Марха кхобу, ламаз деш вац. Ламаз деш воцуш хила волуш волчо кхаьбна хила долуш долу мархан цхьа а Далла гергахь пайда буй те, и къобалдийр дуй те, оцунах лаьцна дуьйцур ду вай. Ламаз, марха кхабар, ламаз дар исламан арканашех цхьа ши рукн ю ши. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بني الإسلام على خمس». Ислам пхеа хӀуманна тӀе доьгӀна ду. Хьалхарниг شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ахь тешалла дар ду, шена Ӏибадатан хьакъ долуш АллахӀ Дела воцург кхин цхьа а ца хиларций, иштта Мухьаммад цо ваийтина цуьнан элча хиларций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа وإقام الصلاة, ахь ламазаш дар ду хьуна, дуьззина шен-шен хеннахь. وإيتاء الزكاة, хьайн даьхнина тӀера ахь закат дӀадалар ду хьуна, وصوم رمضان, мархи бутт ахь кхабар ду хьуна, وحج البيت من استطاع إليه سبيلا, нагахь хьо магош валахь, аьтто балахь, хьайн таро ялахь, ваха йиш ялахь а, некъ маьрша балахь а, хьаьжцӀа вахар ду. Оцу юккъехь хьахийна ламаз дарий, марха кхабарий. ومن ترك الصلاة أو الصوم جاحدا للفريضة. Нагахь санна ламаз дан ца деза, и ца дича хӀума дац аьлла, ламазан инкарло еш и валахь, я марха кхабар обязательно дац, и ца кхаьбча мегар ду бохуш, иза марха боху атта хеташ, иза цуьнан инкарло еш и валахь, цхьа а шеко йоцуш Ӏеламнаха и керста стаг ву боху, хӀунда аьлча исламан пхеа бохамах шина бохаман инкарло цо йина дела. Цуьнан инкарло ма йиннехь, керстанал тӀедеа цунна. وأما من ترك الصلاة كسلا. Амма ламаз мало йина, ламаз дан дезий хаьа цунна, цуьнан инкарло еш вац иза, делахь и ламаз ца доккху цо. Ламаз ца деш мел дукха бу вай. فقد اختلف فيه أهل العلم. ТӀаккха Ӏеламнаха цу хьокъехь шиъ некъ балийна-кх. Цхьаболу Ӏеламнаха хӀун боху? Керстанал ца до цо, нагахь санна цуьнан инкарло еш мелла воцу, керстанал-м ца до цо, делахь инзаре чӀогӀа АллахӀ Дела оьгӀазвахана ву цунна, боху. ТӀаккха шолгӀачара хӀун боху, иза дукхахболу Ӏеламнаха толийнарг ду иза, Хьалха даьккхинарг дуьза шина дашах, أنه كافر, нагахь санна и ламаз деш вацахь, цхьа де дӀаделла, ши де дӀаделла, кӀира де дӀаделла, ламаз деш вацахь, и кафир ву боху, керста стаг ву боху. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, къонахчунний а, керстаналлиний юккъехь цхьа хӀума ду боху. И хӀун ду? ترك الصلاة, ламаз дитар ду-кх. Делан Элчано и боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаша хӀун боху? И Ӏибадат Ӏаддича керстаналла ца ларара оха, цхьа а Ӏибадат ламаз доцург боху асхьабаша. Ламаз дитинарг шайн керста хетара. Цундела а иштта боккха болх бу а цу ламазе боху. Марха ца кхобуш висина хила волуш волниг. Цо ледарло йина ца кхабахь а, цуьнан керста ву ца олу, АллахӀ Дела оьгӀазвахана Ӏеса стаг ву иза. Амма ламаз деш ву иза, марха кхобуш вац иза, كان مقترفا كبيرة عظيمة. Ламаз деш волуш марха кхобуш вацахь, доккха деш ву иза, шен дегӀ АллахӀ Делан оьгӀазло гучудоккхуш ву иза. Амма марха кхобуш ву иза, ламаз деш вац иза. فإن صومه لا ينفع. Цо дина хила долуш долчу мархина цуьнан цхьа а пайда хир бац, хӀунда аьлча ламаз деш и воцу дела. Марха ца кхаьбнера аьлла, керста ву ца олу цхьана а Ӏеламчу наха. Амма ламаз ца динера аьлла, тӀаккха керстаналла тӀедоуьйту дин ду кху Ӏеламчу наха, цундела цаьршинна юккъехь йоккха башхалла ю, ламаз ца дина хила волуш волниг, цуьнгара дин дӀадаьлла ду. Делахь а, и ламаз ца деш марха кхобуш хила волчуьнга хӀун эр ду? Ламаз, марха ма кхабе дац цуьнга. Мелла а ламаз дан деза, ламаз ца дина хила волуш волниг иштта боху, иштта боху бохуш, цунна хьехамаш беш, хьехамаш беш, хӀуъа дина нисван хьажа веза. ТӀаккха вай доггах и нисван гӀиртичхьана, вай цунна доӀанаш дичхьана а, АллахӀ Дала вайн жоп лур ду, и нислур ву. Амма хьал муха ду те аьлча, ламаз ца деш хила волуш волчун хьал чӀогӀа ирча ду а, цо марха кхаьбча а санна, цунах пайда хила герга дац. ТӀаккха марха бутт дӀабаьллачу хенахь, цхьа а марха а ца кхаьбна, я кхо марха а кхобий, юха тӀаккха мархин сахьт дон де, мича дала деза, дӀадала оьшуш дац иза, хӀетта аьлча. Я марха а ца кхаьбча, лелар тӀаккха марха ламаз ца деш, ахь хӀун до цунна? Цундела иштта накъостий бу-кх вайн юкъахь, Дала нисбойла уьш, АллахӀ Дала шен дин тӀе берзабойла уьш. Иштта марха кхобуш хила волуш волчун лийча мегар дуй те, бассейне ваха мегар дуй те, цхьана лийча ваха мегар дуй те, я дегӀ хи кхарза мегар дуй те аьлча, цхьа а новкъа хьовзам боцуш, шен ма-товва, тӀаккха и болх бан йиш йолуш ву. И сивак хьакха мегар ду цунна, амма сергаш йолуш валахь а, Ӏеламчу наха хӀун боху, сивак хьакха миччу хенахь мегар ду марха долчун, цергаш йолуш валахь, Ӏуьйранна йила, тӀаккха дийнахь ма йила боху цара. Иштта бага хи кхарза мегар дуй, бага якъаелча, бага хи кхарза мегар ду, мерша хи кхарза мегар ду, делахь а догӀу тӀех а, кийра гӀур долчу кепара тӀе барамал сов ца ваьлчхьана. Иштта лерга молха дилар хьокъехь а хеттарш до мархи баттахь, лерга молха дила мегаш дуй те аьлча, лерга молха диларх цхьа а галдалам дац, марха догӀур дац цунна. Лерга хи доьду, лерга хи дахана ша луьйчу хенахь шен марха доьгӀний, ца доьгӀна, лерга хи дахана аьлла, марха догӀуш дац. Оцу кепара ингаляция ян еш, цхьа са лоцуш, астма йолуш, цхьацца проблемаш, я цхьа цамгарш йолуш хуьлу-кх вай цхьаберш, Дала маршалла дойла, цамгар мел йолчунна. Царна ингаляция ян магийна Ӏеламчу наха, марха догӀур дац аьлла. Давление ю, марха кхобуш ву, давление ю. Мотт кӀел дуьллуш молха ду. И мотт кӀел диллича, и давление цо охьайоккхуш долу, иза мотт кӀел дуьллуш хила долуш долу и таблетка, иза оцу мотт кӀел йила магийна ю. Оцу кепара нагахь санна зуда яамеш елахь а, оцу ша еш хила йолчу яамийн чам муха бу хьажархьама, мотт гӀуттуш, ша еш хила йолуш йолчу яамийн чоме хьажа мегар ду. Иштта белхаш ду, бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала мархи бутт кхаба ма-безза кхаба тавфикъ лойла вайна. Веза, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала беркате бойла вайна. Вай ма-аллара, хӀара мархи бутт муха кхаба безаш бу аьлча, вайна хӀара тӀаьххьара беана санна кхаба безаш бу-кх вай. Вайна хӀара тӀаьххьара беана санна, хӀунда аьлча вайх цхьаллиг цхьаъ вац, со юха мархи батте вер ву ала йиш йолуш. ТӀаккха и хӀинца а дуй мархи бутт дӀабола а балале а, сагатдеш а, хьаоькхуш, вайга хьаоькху зударий, телефонаш еш зударий, и йоькъуш хила йолуш йолчу хӀуманна хьалхе ала хьарахь бохуш. ТӀаккха вай хьалхалера хьал ду а, вай берийн ловзар лардийр ду Дала мукъалахь а, баккхийчара схьаоьцуш, дӀаоьцуш, вай вовшах ницкъаш бийр бац, хӀунда аьлча вай хьелаш бес-бесара ду. Шегахь гуттар долчо и долчу дӀаоьхур ду вай, амма цхьа гӀийланаш ша Ӏадбуьтур бу вай. Асхьабаьрга хьалхар ду вай. Дала тӀаьхье беркате йойла тхо. Дала къобал дойла. Ассаламу Ӏалайкум.